Akka mazal-aɣ nettkemmil, ad d-nettawi akka udmawen i yessnen Yidir, i yemmeslayen yid-s, i s-yettilin, wid t-iqerben, wid i ixeddmen yid-s ar taggara. Waki d Dda Ɛli Maɛmri, seg At Yenni, si taddart Tawrirt Mimun. S-iniɣ i Dda Ɛli, azul fell-ak a Dda Ɛli. Azul a Racid, azul i wigad i ɣ-d-yeslen. A wi yufan a Dda Ɛli, ad ɣ-d-teḥkuḍ akka, ma yella kra i k-yessemlalen d Yidir, d acu i tessneḍ ɣef Yidir? D acu d awal-ik ɣef Yidir? Yidir, ɛla kulli ḥal, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d yiwen urgaz, lemmer ad neqqim akkagi alamma ṣṣbeḥ, ad ak-d-ḥkuɣ fell-as, ɛla kulli ḥal, axaṭer aṭas idammen i d aɣ-icerken. Nekni d baba-s, nekni, yettusemma xwali-s, xwali-s n baba, u d xwali-s n yemma daɣen. Nemdaxal aṭas. Nekk Yidir ssneɣ-t asmi yella meẓẓi aṭas, asmi yella d aqcic. Qbel ad ṣubben, cfiɣ, yeɛni qbel ad ṣubben ar Larbi, anda i zedɣen akkagi tura, ssneɣ axxam-nni-nsen aqdim. Ruḥeɣ imiren meẓẓiyeɣ, ad sɛiɣ akkagi ma 9 snin neɣ 10 snin di leɛmer-iw. C'est-à-dire, ruḥeɣ 46, 47, axxam-nni-nsen aqdim ssneɣ-t. Umbeɛd ṣubben-d, ɛla kulli ḥal, anda i zedɣen tura. Yidir yiwen uqcic am wiyaḍ akk, ɛla kulli ḥal, yekker seg wasmi yella meẓẓi, iḥemmel, am akka iḥemmel tajewwaqt. Ḥkiɣ-t-id ɛla kulli ḥal deg unahni, anga ketbeɣ akkenni, nniɣ-ak aṭas i d aɣ-icerken. Nekni d Larbi, nekni si zzman aqdim, yettusemma xwali-s, am akka yettusemma xwali-s n baba-s, akked xwali kif kif. Ama si lǧiha n Dda Ɛli n baba-s n Ḥamid, ama si lǧiha n yemma-s. Aṭas fehmeɣ-t-id ɛla kulli ḥal, di tebrat-nni i d-ssufɣeɣ di Facebook. Tella yiwet tfekka nekk bɣiɣ ad tt-id-bedreɣ ɛla kulli ḥal, teqqim-iyi-d aṭas. Asmi lliɣ di Lmerruk, nekk en 95, 96 lliɣ di Lmerruk. Lliɣ xeddmeɣ di l'ambassade-agi-nneɣ. Iruḥ-n Yidir, en 96, yeɛreḍ-it-in le Centre culturel français. Iruḥ-n ur Casablanca. U nekkini imiren xeddmeɣ di Rrbaṭ, ruḥeɣ-d akken ad ẓreɣ. Ruḥeɣ-d nekk d yiwen uḥbibi, ruḥeɣ-d akken ad ẓreɣ le concert-agi-ines. Mi newweḍ ɣer dinna, yeččur lɣaci, iruḥ-d aṭas lɣaci. Il y a eu une manifestation des Berbères marocains. Les Berbères marocains kecmen ur la salle avec des drapeaux, s anayen n tmazirt, la ttsuɣun. Qqaren-as Dda Lmulud, ay asafu, di lǧerra-k ara neddu. Voilà. Umbeɛd, il y a eu une intervention, il y a eu une intervention de la police. Tekcem-d la police marocaine, ssufɣen-d les jeunes, ils étaient nombreux. Mi ifuk le spectacle, ruḥeɣ ɣur-s. Nekk d umeddakel-iw, akken i nxeddem lkid-s dinna di l'ambassade, neẓra-t-id, yefreḥ aṭas. Yenna-k, cfiɣ am ass-agi, yenna-k wali, yenna-k, ḥeqq Rebbi waqila, am akka, yenna-k atmaten-agi-nneɣ, yenna-k ḥeqq Rebbi ar ukin, yenna-k wehmeɣ, yeɛni. Voilà. C'était en 96. Ẓriɣ-t mbeɛd ala kulli ḥal, ẓriɣ kif-s, ẓriɣ-t-id, iruḥ-d ɣer dagi, yezga dagi di la Bretagne, iruḥ-d ɣer Nantes, ẓriɣ-t-id di Nantes, iruḥ-d ɣer Rennes, ad nceggeɛ la photo-nni daɣen nqeṣṣer. Yeɛni, Yidir yiwen uqcic, cekka-k-iniɣ. Ayen d-yewwi i tmazirt, ayen d-yewwi i udles-agi-nneɣ, icebbeḥ Rebbi ayen ixdem weḥd-s, ur t-xdimen ara akk, am akka. Netta Yidir, ɛla kulli ḥal, asmi yella asmi yella meẓẓi déjà adolescent, tella yaya-s-agi tettili, yettusemma, qqaren-as Saɛdiya Zennuc, d yiwet n tmeṭṭut tamedyazt, ɛla kulli ḥal tecfa-d, ma thedder ad tenniḍ am akka ur tessusum ara. Tella yemma-s daɣen, xalti Cabḥa. A Dda Ɛli, Saɛdiya Zennuc-agi, d xalti-s akka, d xalti-s? Ala, d yaya-s. Weltma-s n baba-s. Yemma-s. Daɣen baba-s, am akka yettusemma yemma-s s baba-s, d weltma-s n Saɛdiya kan, s yemma-s. Am akka yettusemma Dda Ɛli, win d baba-s n Ḥamid, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yakk d yemma-s, xalti Cabḥa, d arraw n tyessetmatin. Je ne sais pas ma tfehmeḍ-iyi-d. Fehmeɣ, fehmeɣ. Fehmeɣ-k. Yettusemma yaya-s n Ḥamid si lǧiha n yemma-s akked yaya-s si lǧiha n baba-s d atmaten. Ah, d'accord. Fehmeɣ. Zennuc-agi, Saɛdiya Zennuc, mačči n At Yanni, taddart-is. Saɛdiya Zennuc, Saɛdiya Zennuc seg At Leɛziz. Voilà, aql-i. Tezweǧ ɣur At Lewnis. Am akka, At Uḥerzun. At Uḥerzun, ih. Tanemmirt. Donc, yettruḥu-d ar dinna mi yella mecṭuḥ, Yidir. Deg uxxam-nsen, deg uxxam-nsen, kan, c'est-à-dire que yaya-s kan asmi yemmut urgaz-is, tella ɣur At Lɛerbi, tettili-d dinna ɣur-sen. Yettusemma d xalti n baba-s. Nniɣ-ak lemcaraka akk ddunit, u Ḥamid am akka ikker-d deg yiwet, yeɛni dans l'ambiance, d isefra, timucuha-nni n zik, kullec, netta Ḥamid am akka fell-as yeɛfu Rebbi meẓẓi, mais am win am l'éponge, yettḥessis aṭas. Iḥemmel yaya-s, iqqar-as Ḥeppu. Umbeɛd asmi, a Dda Ɛli, keččini gar-as, keččini akked Ḥamid, s wacḥal i tugareḍ Ḥamid? Yidir. Netta ilul en 1945. Nekkini en 1937. Hada. Yettusemma 8 ans. 8 ans gar-awen. Donc, a Dda Ɛli, tecfiḍ-as-d akka mi tellam d imecṭaḥ akka, ad tezhum din ar lḥara-nwen akka. Tesɛiḍ ccfawat akka fell-as, ha? Ah, cfiɣ-as asmi nella meẓẓiyen. Nekkni nezga, asmi nezdeɣ di tmurt, asmi nella deg At Yanni, deg At Wurt Mimun, mkul aggur, ttsawiɣ-d yemma ad tẓer yemma-s-agi n Ḥamid, yettusemma zgiɣ-d dinna deg uxxam At Lɛerbi. Dɣa seg wasmi ttṣubben akka kan, ur lebni-agi-nsen anga zedɣen tura, mkul aggur neɣ mkul 3 cchur, ama di leɛwacer, yeɛni zgiɣ ɣur-sen. Armi d asmi, am akka i tebda lgirra. Asmi d-qelɛen ur Lezzayer, nekk daɣen mi ruḥeɣ ur Lezzayer, nekkini d gma, zedɣen di Dar Saɛda, u zgiɣ dinna ɣur-sen. Zgiɣ ɣur-sen dinna. Acu, a Dda Ɛli, acu useggas tawacult n Yidir truḥ seg At Yanni ar Lezzayer tamaneɣt? Acu useggas akka i tecfiḍ? En 1958. D acu n ssebba, d lgirra? 1950. D acu n ssebba, d acu n ssebba i yeǧǧan Dda Ɛli, baba-s n Yidir, ad irfed lqecc-is, ad yawi tawacult-is, ad iruḥ ar Lezzayer? D acu n ssebba? Zik, ɛla kulli ḥal, illa di Lezzayer d aqdim, yesɛa taḥanut dinna, di boulevard Bugeaud, qqaren-as le musée de Bagdad. Am akka, lwacul-is illa di tmurt, Umbeɛd iqqar 58, lgirra, axxam-nsen, wwin-d les réfugiés, zedɣen-t waya. Donc, iṛḥel-d ɣer Lezzayer, ur Dar Saɛda. Illa di la Redoute, umbeɛd ruḥen zedɣen di Dar Saɛda. Amek ass-nni, ak qqareɣ seg wasmi d-ruḥen ɣer Lezzayer, ula nekkini zgiɣ ɣur-sen, ak qqareɣ mkul aggur, neɣ mkul 15 n yum, yeɛni nezga ɣur-sen, nezga nettruḥu ɣur-sen. Keččini yufa-d lḥal di Lezzayer i tzedɣeḍ, neɣ d acu txedmeḍ di Lezzayer imiren? Nekk imir-nni zedɣeɣ di lḥara n Dda Lmulud. Win Dda Lmulud, am akka ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yella di Lmerruk. Nekkini zedɣeɣ deg uxxam-agi-ines, di chemin Laperlier. Voilà. Wwiɣ-d yemma akked gma, u nitni zedɣen di la Redoute, umbeɛd ruḥen ɣer Dar Saɛda, zedɣen deg yiwen immeuble qqaren-as la Tour. Nniɣ-ak zgiɣ ɣur-sen, mkul aggur, mkul 15 n yum, nettemẓra, ittusemma walaɣ. U nna-s baba-s-agi, nnan-d Ḥamid, qqaren-as di At Laɛrba, fell-as yeɛfu Rebbi, iḥemmel-iyi aṭas. Nettqeṣṣir mliḥ nekk yid-s. Cfiɣ am wass-agi, bon, wagi ḥkiɣ-t-id ɛla kulli ḥal, yettcekki dima Ḥamid, yettcekki-yi. Yenna-k, nna Ɛli, yenna-k Ḥamid, yelha-yi-d zzwaɣt, iǧǧa-yi leqraya. Bac yettawi-yi-t-id akken, qqareɣ-as a Dda Ɛli, Ḥamid yezmer ad ten-ixdem i sin. Akken neqqar nekni s Leqbayel. Yekkat ṭṭbel, yettɛassa aɣyul. Akken i teffeɣ, voilà, yeffeɣ tajewwaqt. Acu kan, netta meskin, yemmut zik, yemmut baba-s, c'est dommage, ɛla kulli ḥal, yemmut waqila, si mes souvenirs sont bons, en 1971. Baba-s yemmut en 1971. Donc, baba-s n Ḥamid, Yidir, ur iḥdir ara mi yuɣal Yidir mucaɛ akka di leǧnas. Ma ur iḥdir ara, ma ad s-d-fkeɣ wagi. Wamma ad ifreḥ, ad iwali tajewwaqt-nni n Yidir, tessaweḍ-it ar lebɛid. Inna-k a Dda Ɛli, ilha-d ujewwaq, inna-k yuɣal-iyi d aḍebbal. Lḥemdullah. D ṣṣeḥ, akka i llan inaẓuren n zik, ad ttsetḥin ad qablen iman-nsen akka, zdat imawlan-nsen ma ttɣennin akka, mačči d yiwen, mačči d sin. Netta baba-s-agi ad fell-as yeɛfu Rebbi, Dda Ɛli, akken qqaren nekkni, c'est un conservateur. Amek iṭṭef, yeɛni, di lqwa n lejdud, amek, imi di lweqt ɛla kulli ḥal. Lameɛna, a Dda Ɛli, bɣiɣ kan ad k-seqsiɣ, a wi yufan, ad d-tiniḍ, Dda Ɛli-agi yugad ɣef mmi-s Ḥamid ilha d tjewwaqt, meɛna imiren, Dda Ɛli, yesmeḥsis i Sliman Ɛazem, yeẓra belli yella lfenn-agi, tella tẓuri-agi. Ah, oui, yettḥessis. Amek? Bien sûr, yettḥessis. Surtout Sliman Ɛazem, baba iḥemmel-it. Iḥemmel-it. Mais akken ad yuɣal netta, am akka netta, ala. Ɣef acu, ẓriḍ, a Dda Ɛli, ɣef acu d-tewwi ameslay ɣef Sliman Ɛazem, mi d-iruḥ Yidir ar daka Ottawa, nḥewweṣ mliḥ, wakken yeẓra-yi si taddart n Sliman Ɛazem, yenna-k nekkini, zik, d lazem, smeḥsiɣ lliɣ d amecṭuḥ, ad yettruḥu Sliman Ɛazem, ara t-yini yettɣenni, c'était pour moi, c'était le grand bonheur, yeɛni yenna-k baba, c'est le seul wi yettmeḥsis. C'est vrai, c'est exact. Iḥemmel Sliman Ɛazem, d'ailleurs, cfiɣ asmi d-iruḥ Sliman Ɛazem ɣur At Ḥsan, eh ben, lliɣ dinna. Am akka ass-nni ruḥeɣ. Et puis, d'autant plus, nekkini ḥemmleɣ Sliman Ɛazem, a Racid, axaṭer Am akka asmi qqareɣ di lakul, di lakul Verdi, dinna deg Idur di Mimun, llant ce qu'on appelle des fêtes scolaires. Alors pendant 2 ans, yella le directeur-nni de l'école, imir-nni, qqareɣ ɣur-s, ḥedd ccix n lakul imir-nni, le directeur de l'école imir-nni, c'était monsieur Bouadaf n Leqbayel akk. U win d-yesɣaren nekkini, monsieur Nbad, d'ailleurs, yettini-as Ɛamid, monsieur Nbad-agi, yettusemma tameṭṭut-is d xalti-s. Yuɣal, à la fin de l'année scolaire, yenna-yi-d monsieur Nbad, yenna-k tu as une belle voix, ça tgerrez, ad nexdem yiwen spectacle, ad nexdem un sketch sur l'exil. U keččini ad tecnuḍ Lɣerba tejreḥ ul-iw, d aɣrib d aberrani. C'était à l'époque, en 1953, ulareɣ-d le sketch-nni, je jouais le rôle de l'immigré. Et ça a eu beaucoup de succès. Et l'année d'après l'année, donc l'année 53-54, lliɣ dans un sketch, taɣect n Slimani Azem, Lalla Mergaza. Donc, c'est un sketch humoristique, humoristique. U cniɣ daɣen. Ma wali Slimani Azem, asmi d-iruḥ ɣur At Leḥsen, eh ben, ruḥeɣ, j'étais là-bas. Yewwi-t-id yiwen, qqaren-as Saɛid Ubetsi, Tirac. U daɣen, Slimani Azem iruḥ-d yiwwas ɣer lakul n tullas, l'école de filles de Taourirt Mimoun. Ça devait être akka daɣen, en 52-53. Voilà. Ad d-smektiɣ kan wigad i d-yettwalin TQ5, Dda Ɛli Mɛemmri, yettili-as i Mulud Mɛemmri, u yufan ad ɣ-d-tiniḍ amek i k-yettili, a Dda Ɛli, amek i k-yettili Mulud Mɛemmri? Mulud Mɛemmri jeddi-s, yettusemma jeddi akked baba-s. Jeddi-s d arraw n leɛmum. Jeddi-s n Dda Lmulud akked jeddi d atmaten. Yettusemma, yeɛni yiwen uxxam, quoi. I wanect-agi, mi yella Mulud Mɛemmri di Lmerruk, keččini teṭṭfeḍ axxam-is di Lezzayer, akka? Axxam-is i tzedɣeḍ? Zedɣeɣ axxam-is, anɛam, zedɣeɣ dinna. Zedɣeɣ pendant 2 ans, zedɣeɣ deg uxxam-is. Chemin Laperlier. Zedɣeɣ di chemin Laperlier, 82 chemin Laperlier. Imiren telliḍ d ilemẓi, telliḍ d ilemẓi, tettruḥuḍ akka s axxam n Dda Ɛli, baba-s n Yidir, akka? Ddiɣ ɣur-s, bien sûr. Nekk, asmi d-nruḥ ur Lezzayer akk la première fois, am akka ufiɣ Dda Ɛli, imiren d lgirra, nekk lliɣ di Tizi Uzzu, imiren-nni, umbeɛd j'étais recherché armi d-rewleɣ, istaluli-d ɛemmi, am akka fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-k ilaq ara teqqimeḍ di Tizi Uzzu, mi d-wwḍeɣ ɣer dinna, c'est une aventure, Dda Ɛli-agi, baba-s n Ḥamid, netta i ufiɣ. Netta meskin, il s'est occupé de moi, yefka-yi-d idrimen, lḥaṣul, tetteɣ ɣur-sen, aṭas i d aɣ-icerken, ɛla kulli ḥal. Lḥaṣulin, a Dda Ɛli, atan ttawilat ki usiweḍ gar-aneɣ ur lhan ara ass-agi. Ma nettaf ad d-truḥeḍ daba deg ussan ar Kanada, ad nemmeslay s telqayt, ad d-teḥkuḍ ccfawat-inek n temẓi, ama ɣef Yidir, ama Mulud Mɛemmri, mačči d yiwet, ladɣa ad d-truḥeḍ, ad k-in-nqabel daki si lferḥ, yiwen uɛeggal n TQ5, ad k-teẓriḍ d Yazid At Zennuc, yettili-yak daɣenni, nruḥ ad neḥku tiḥkayin-agi ɣef ccfawat n zik. Baba-s c'est un maquisard, Yazid At Zennuc, yeɛni baba-s, baba-s n Yazid n Nafaɛ, yiwen urgaz u nneṣ. D argaz n wawal. Ncallah ad aɣ-yesmil lxir. Akka, ma d-truḥeḍ ad d-teḥkuḍ akk ccfawat-inek, yakk, ama baba-s n Yazid yellan d amǧahed ameqqran di lweqt-nni n ṭṭrad, neɣ am Yidir, neɣ ɣef Mulud Mɛemmri, mcudden akk lexyuḍ, akkaki. Donc, ma d-truḥeḍ akkaki, ad neḥku ɣef lecɣal-agi. Et puis, tella yiwet lḥaǧa, et puis, tella yiwet lḥaǧa, Racid, yeɛni bɣiɣ ad tt-id-rnuɣ. Teẓriḍ familya-agi, Racid, ama akka, ama d baba-s, ama d ɛemmi-s, Dda Lmulud, ama d atmaten-is, Caɛban, Wali, merra lfamilya-nsen, ama d xalti, ama kan yemma-s. Ils ont tous le sens de l'humour. Yeɛni ḥemmlen ad qeṣṣren, ḥemmlen ad nnecraḥen, ḥemmlen, c'est un don. Donc Ḥamid akken nniḍen. Amek yewwi lxesla kan, ama ɣer imawlan-is, ama s atmaten-is imeqqranen. Ad d-awḍeɣ i teqsiṭ-a kan, asmi d-iruḥ ɣer dagi Ḥamid Ɣerran. Ndukkel akken ad t-id-nẓer nekk d yiwen akken n taddart-is. Qqaren-as Xaled At Bumusa. Melmi i d-yerra wannect-agi? Ad ak-iniɣ, en 2012 waqila. Et par la suite, je l'ai revu, nekkini daɣen i Nantes, asmi d-yecna di Nantes. Nniɣ-ak wa ma gar. Nuli, nekk yid-s ad nẓer dans sa loge, akken i t-id-yeɛqel, yenna-yas ma ur d-tewwiḍ ara taqrayt n zzit, ɣas uɣal ssinna. Le sens de l'humour, Ḥamid Afaci, a Rebbi. Ixuṣṣa. Wallah, weḥqer berda, ma akka weḥqer berda ajgu i d aɣ-d-iɣlin a Racid. D ajgu, d ajgu, ṣṣeḥ, i d aɣ-d-iɣlin. Mačči ḥaca i Leqbayel. Mačči ḥaca i Leqbayel, Imaziɣen s umata, et d'une façon plus générale, l'humanité yakk tesruḥ un trésor, tesruḥ un patrimoine immatériel, mačči ḥaca, mačči d tafekka-ines i iruḥen, iruḥ tout un patrimoine, d tigemmi. Ah, absolument. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ay Rebbi tani, ad awi-d yakk les nouvelles générations-agi d-yekkren, yeɛni, alḥemdulillah, ay Rebbi ad ddun, yeɛni, ddun, A Dda Ɛli, akka i d-nusa ɣer taggara n tedwilt-agi, ad d-tiniḍ kan ameslay-ik aneggaru, qbel ad tt-neqfel. D acu d awal-ik aneggaru? Awal-iw aneggaru, ilaq ayen d-yeǧǧa Ḥamid, Yidir, ilaq ad nḥareb fell-as, ama d arraw-is, ama d agad i t-iḥemmlen di ddunit merra. Ilaq ad nḥareb am tiṭ-nneɣ f ayen d aɣ-d-yeǧǧa. Ata, akked lewṣaya. Netta ixdem ɣer tmaziɣt, ilaq ad nkemmel abrid i d aɣ-d-yenǧer. Ama d netta, ama d Dda Lmulud, ama d wiyaḍ akk i yesbelden, yeɛni, lerwaḥ-nsen, i yesbelden ddunit-nsen, yeɛni, f tutlayt-nneɣ akked udlis-nneɣ. Akked udlis-nneɣ. Racid. Tanemmirt a Dda Ɛli. Wid tid i d-yettwalin, akka i d-tusa taggara n tnagit-agi n Dda Ɛli At Mɛemmer, akka i teẓram, At Mɛemmer, d tawacult n Dda Lmulud Mɛemmri, seg At Yanni, ladɣa di taddart Tawrirt Mimun, sya nemlil tnagit nniḍen ɣef Yidir d wayen nniḍen, ad wen-d-nini qqimet di talwit.